recuerdo nada. Bueno, no recuerdo nada, pero me grabó que me estaba filmando. Aquí aceptable. Sí, acá hay... Todas son las Dale. Ok, bien, ahora consigues estas. Miren, la entrada VIP. Miren cómo brilla. Esto solo para ver importa un pinche. Y eso es todo lo que traía esta cajita. Ahora vamos a abrir la cajita más chiquita. Y eso te lo pones acá y entras al show y decís, déjenme pasar por favor. Tenemos lo último, que es una tote bag, que es esta carterita, que es de muy buena calidad. Mi mamá estaba sorprendida. Es de una tela regresa, ¿cómo se llama? ¿Esta tela? ¿Gabardina? No, es algodón. Algodón. Fue algodón duro. Y ahora sí. La probamos a la Filmmaker, ¿qué dicen esta vez? Pulgares arriba.